warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Dane Bapak Ketua Yayasan Sahibur Rahman, Ayahanda Bapak Haji Syahdan, S.Pd., yang tiang hormati, segenap para pengurus Yayasan Sahibur Rahman, jajaran Dewan Guru, para masyayikh, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pelingsir, para sesepuh, santriwan, santriwati, siswa-siswi, singkatnya hadirin hadirat, niniq mamiq, laki bini, sanak bije, yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertama-tama, silaq tengiring bareng-bareng haturang puji syukur tulak jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq berkat taufik, inayah, hidayah, keridoan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih ticanang nikmat kesehatan, sehat rohani, sehat jasmani. Andin tiaq sakit nain tebaru, ndeq tiaq tao dateng jok deriki kamen. Andin ndaq pineng doang melet tengaji laguq ndeq tao jok deriki siq pineng. Masih ticanang sehat wal afiah, sehat rohani, sehat jasmani. Ticanang tiang pelungguh sami kesempatan. Separo dengan melet dateng ngaji laguq serepot siq pegawean. Ticanang tiang pelungguh sami kesadaran. Sadar tiang pelungguh sami niki bahwa pegawean saq ngiring tiang pelungguh sami laksanaan semangkinan niki adalah merupakan salah sopoq care tiang pelungguh sami beribadah. Care tiang pelungguh sami niki tampaqang ketakwaan ojok Neneq. Care tiang pelungguh sami niki agungang syiar-syiar agama niki menghidupkan majalisut ta'lim, majlis-majlis pengajian. Mawinan nike atas segala limpahan rahmah, paice karunia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Tengiring leq kesempatan niki reme-reme bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tiang pelungguh sami ngiring reme-reme baosang kalimatul hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurahkan ke haribaan junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari selametang umat manusia niki. Jari pelito ajah tiang pelungguh sami sehingga tao tengiring bedeang antare mbe saq kenaq kance mbe saq salaq. Bahwa napi pun ruen pegawean yaq tegawe, ngiring tiang pelungguh sami niki mele rapetang diriq ojok Neneq. Mele ente berusahe jage napi pun ruen usahe. Pasti tiang pelungguh sami niki tewajibang pertame kali julu adeq saq bareng-bareng lalo tuntut, paling julu taun tekoloq saq. Yaq berusahe mangkin lamun ndeq ketaoq entan yaq gawe usahe tiaq, ndeq ngiring beketuan berajah ndeq tao yaq gawe. Lamun yaq ngiring sembahyang, beribadah, puase, bejekat, bermuamalah, bermunakahah, Lamun ndeq ngiring pelajari tata cara ibadah-ibadah niki, ndeq naq teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq ndeq naraq penunasan saq lueq ojok Neneq, saq paling jelas entan teperintah siq Deside Allah leq dalem Al-Qur'an. Ndeq uwah temanikang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq nunas ojok Neneq, oh Neneq Kaji. Luasang ruan rezeki senin adeq saq mesaq paling sopoq. Icanang tiang keturunan adeq saq tiang paling lueq bije jari dengan-dengan hebat. Ndeq. Napi unin teperintah siq Neneq di dalam Al-Qur'an Rasulullah? Wa qul rabbi zidni ilma. Wahai Muhammad, nunas ke ojok Neneq. Ape penunasan leq Neneq? Rabbi zidni ilma. Oh Neneq Kaji, tunas gamaq romboq tiang ilmu pengetahu. Enggak, aduh, perintah siq Neneq ni. Saq mele beromboq lah. Ndeq nape yaq beromboq senine doang yaq beromboq. Beromboq ruan bung bangket doang. Ndeq. Beliau niki diperintahkan oleh Allah adeq saq beromboq, sengaq dengan ilmu niki lah tiang pelungguh sami niki ye jalan tepaling jelas rapet ojok Neneq. Maraq tiang sampeang baruq niki ndeq terimaq ruan ibadah lamun ndeq tedasarang isiq ilmu pengetahuan. Adeq saq ketaoq, mbe saq fardu, mbe saq sunnah, mbe rukun, mbe sunnah, mbe hai'ah, misal sembahyang. Lamun ndeq ketaoq niki bareh. Oleh sebab nike tengiring bareng-bareng haturang salawat serta salam tipaq beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq sampun bimbing ajah tiang pelungguh sami ilmu saq bermanfaat, jari jalan tiang pelungguh sami niki menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, menuju ridha Allah, rumah Allah, tempat keridhaan Allah, surganya kelak di yaumul akhir. Tengiring bareng-bareng bersalawat serta mengucapkan salam tipaq beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan telemaq leq jelo kiamat ticanang siq Deside Allah syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kayuq tebedait kance Rasulullah. Kayuq ticanang syafaat oleh Rasulullah. Kayuq tame surge. Ayo, kebalik kembe. Surge niki saq ngiring tiang pelungguh sami selapuq tunas ye ojok Neneq. Selapuq teberharap adeq saq ngiring tame surge. Sengaq leq surge niki, ye taoq kenikmatan saq ndeq naraq lebihan malik. Irup leq dunie niki berembe-rembe side paran riq teseneng, masih doang aran tantiaq susah. Anggep riq tetep ruan maraq mangkin, alhamdulillah masih sehat irat. Laguq ndeq ketaoq lemaq alat baru-baru sakit. Lamun leq surge niki ndeq naraq dengan susah, ndeq naraq dengan saling meriq endah leq dalem surge. Leq dunie ni doang dengan saling meriq. Saling ndeq sapa, saling macem ruan masalah pendait, laguq leq akhirat lemaq. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, manik Allah di dalam Al-Qur'an. Dengan-dengan saq jari penghuni surge seno wah tecabut uleq dade mati dalem dade seno sifat-sifat lenge, sifat kikir, sifat talo ati, ndeq naraq dengan saling talo ati lemaq di akhirat. Sila. Lamun leq dunie niki jaq mangkin tinggian, jaq bale dengan solahan, jaq mobil lembarah mulai tagak irah, nah, separo dengan niki. Dengan beli kulkas nie ketelihan. Hah? Semeton beli kulkas, beli AC nie ketelihan. Talo ati. Laguq lemaq leq akhirat berembe pun, pun posisi derajat-derajat dengan niki araq saq bawaqan, tinggian dan seterusne, ndeq naraq dengan pade saling talo ati. Lamun tetaoq tiang pelungguh sami maraq nike leq dunie niki, berarti wah leq dunie niki doang wah jari surge tejamaq-jamaq, apalagi saq lemaq to akhirat niki. Orang-orang yang berlapang dada, ndeq naraq entan talo ati, ndeq naraq entan meriq dengan. Wah, taq jari surge leq dunie niki. Mudah-mudahan tao maraq nike. Amin. Ya Rabbal Alamin. Selapuq temele tame surge. Laguq saq aran dengan jari penduduk surga niki, saq tesiepang jari penghuni side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah dengan-dengan saq bersifat sekeq, sekeq sifat. Mbe sifat dengan niki? Demen wah sadu jok Neneq mengucapkan kalimat syahadah, "La ilaha illallah Muhammadun," harus bersifat siq sifat saq sekeq. Mbe sifat saq sekeq? Sifat takwa. Napi kenen takwa? Takwa niki artin niki, adeq saq tao jalanang mbe entan teperentah side-side Allah, adeq saq tao tinggalang mbe entan saq telarang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tao tegaweq due perkare niki, jaq berarti jari tiang pelungguh sami niki jari dengan saq bertakwa. Lamun dengan saq bertakwa niki, jaq wah, ya Allah. Ye wah jari penghuni surga niki lah. Ye pun leq dalam Al-Quran, kadang jari yang dirahmati Allah. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah tiang pelungguh sami niki, adeq saq aruan persiapang diriq. Persiapang diriq lalo mauq ampunan uleq Neneq. Persiapang diriq tejelap-jelap dan lalo tame jok dalem surge Neneq, pas. Di dalam Al-Quran surat Al-Imran surat ayat 133, Deside Allah bemanik, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Wasari'u, manik Neneq. Jelap-jelap entan, amun tao pelai, jaq pelai. Bersegeralah, aruan. Adeq saq pade boyaq maghfirah, pertame uleq Neneq, ampunan uleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq lalo tuntut ampunan uleq Neneq. Wa jannah, kance surge, u'iddat lil muttaqin. Nggih. Arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kance surge saq teluas, surge niki maraq teluas langit kance bumi saq. Saq tesiapang tipaq dengan-dengan saq bersifat, bayangan nggih, teluas surge tiang, maraq teluas langit kance bumi niki, langit saq pituq rapih. Taon tiaq bau bayangan nggih ruan teluas. Nongaq doang andang atas, mangkin kemalem enggaq pedas bintang doang. Nggih, enggaq nentah bau serminang, istiang pelungguh sami niki, niki masih sama dunia. Langit dunia saq. Leman lapisan saq kedue, saq ketelu, keempat, kelime, keenem, siq luas surge saq. Dengan saq paling rendah doang derajat lemaq di dalam surge, kadang jari yang dirahmati Allah. Dengan saq ticanang side-side Allah kenikmatan dunia, seluruh kenikmatan dunia niki 10 kali lipat. Nuh, ndeq seneng kire-kire. Niki dengan saq paling rendah. Ie saq bejure kance Neneq, lemaq tue akhirat dengan seneng. Cerite siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam baq tentang sopoq dengan saq paling terakhir sugul uleq nerake, terakhir tame. Lamun Sayyidina Hasan Al-Basri niki laeq demen sampe hadis niki, riwayat niki ojok beliau langsung nangis. Nangis mun nunas jok Neneq, mudah-mudahan tiang niki dengan senu base. Dengan saq terakhir sugul uleq nerake, terakhir tame, siq takut ojok Neneq. Siq takut engkah sampe lemaq di akhirat ndeq selamet, mun tekoloq do nerake kekal abadi. Padahal ulama beleq-beleq dengan pacu, dengan saleh, pimpinannya para tabi'in, Sayyidina Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu. Dengan saq terakhir sugul uleq nerake niki. Demen wah sugul uleq nerake, celup toloq maul hayat, air kehidupan. Solah malik peragayan dengan niki. Demen wah maraq nike, ngeraos kance Neneq. Anu bejure kance Neneq jamaq-jamaq. Napi unin tekene? Dengan niki nunas ojok Neneq. Demen serminang ruan keadaan waktu niki gitaq engke ruan surge niki wah ntaq penoq. Maraq ruan wah ntaq ndeq naraq jalan. Mun ie niki dengan terakhir. Baruq gati sugul uleq nerake. Koloq leq maul hayat, solah malik. Irup solah. Serminang ken surge, wah ntaq penoq. Khuyyila ilaihi annaha mal'an. Digambarkan kepada orang itu bahwa seolah-olah surga itu sudah penuh. Nunas ne ojok neneq. Oh, Neneq Kaji. Ndeq ke jaq mangkin yaq tao tame ojok dalem surga tiang, siq penoq mane-mane leq emperan. Leq emperan teketuan isiq neneq. Aget bisa segulang uleq nerake. Mun aneh mele ne tekulu leq emperan surga. Mun ndeq naraq penunasan ye malik, kemeleq ye malik, demi kulu mandi bareh tu leq emperan surga seno. Dengan niki menjawab, "Ndeq naraq." Neneq, "Enggak, enggak, ni ketunas ke pelinggih." Ye wah saq. Ndeq naraq ketunas malik, adeq saq bau menang tao. Tu emperan surga seno. Ah, janji kite ya, ndeq ngendeng malik, dengan si neneq. Janji, ndeq kan ngendeng malik. Tekulu leq emperan surga. Demen wah tekulu leq emperan surga niki, gitaq angke serminan isiq dengan niki lolon kayu rapet leq surga. Penoq rumbuaq, siq rendung, siq solah, siq indah. Ngoneq-ngoneq, tergoda. Ya Rabb, pun. Oh, Neneq Kaji, tunas gamaq adeq saq mauq. Tuh, leq bawaq lolon kayu setia. Kene siq neneq ye, saq aran manusie seni, menu lah baye. Baruq jaq ndeq naraq bae nendeng malik, nane malik nendeng, nane sempeng. Kamu selapuq siq neneq. Enggak-enggak neq kendeng, Neneq Kaji ndeq kaq ngendeng malik, uni mah. Janji ne tie ndeq ngendeng malik, bejanji Neneq Kaji enggak noeq kendeng tie. Awak aneh, icanan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq mauq bau leq bawaq lolon kayu niki, mauq bebuaq niki yang kelor. Ngoneq-ngoneq saq tokol leq bawaq lolon kayu saq deket surga niki, sayang pedas suare dengan leq dalem surga. Dengan saq nyangke bersenang-senang, dengan saq nyangke bejorak kenikmatan saq luar biase. Melengu. Ngoneq-ngoneq malik kenunas ojok ne. Oh, Neneq Kaji, ya Rabbi, adkhilnil jannah. Oh, Neneq Kaji, tunas tamaq tiang jok dalem surga. Pire kali wah terimaq tunasan jok neneq. Padahal wah bejanji nenu enggak ada ngendeng malik jok neneq. Nu, murah neneq. Mantap bejanji ndeq kaq ngendeng malik, kuni laguq due kali nemu ngendeng jok neneq. Malik terakhir niki, ya Rabb, adkhilnil jannah. Tunas tamaq tiang jok dalem surga. Mun napi unin tekene siq neneq. Daraq sembeng ngambil tetu dengan sedih. Menu nah base-base seolah-olah dalam terjemahan base jamaq-jamaq. Baruq jaq enggak terakhir pengendengan dari saq bau leq bawaq lolon kayu tiang aku naneh. Lah, surga endeng. Mantap penoq. Nggih. Seolah-olah sudah penuh. Tunas Kaji. Segerah karan tiang niki yaq mesaq-mesaq leq luah. Nggih. Leq bawaq lolon kayu seni. Akhirnya tekabulang permintaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq tekene siq neneq, ane muq tame ke jok dalem surga tiaq menu. Walaka fiha mithlu na'imid dunya bi asyri amsaliha. Mun jari mauq kamu leq dalem surga tiaq, niki dengan terakhir dalem surga. Wah anggep ke surga niki wah taq penoq, wah ndeq naraq jalan. Tame ke jok dalem surga setiaq, dan bagimu di dalam surga itu kenikmatan dunia 10 kali lipat. Bayangan ya silaq. Dunia niki ndeq napi sekedar kenikmatan, teteq jari bedoe kepeng sekian triliun, bung bangket menu kegalun, ndeq, nikmat dunia, dunia. 10 kali no, coba. Ciq luas memang dan tejaq dandan dengan niki lamun tetu jari penghuni mudah-mudahan dengan amin. Karena dunia kance akhirat niki arum ndeq tao bandingan kadang jadi. Ibaratan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenikmatan dunia kance akhirat niki ibarat dengan saq lalo jok to leq tengah samudra saq ndeq naraq bae gitaq napi-napi siq luas. Yang dah mau bilang sekali due lalu mancing, mau tengah taoq ni. Andang lauq pengirik Australia ni cerite leq lauq mbe taoq ni kete. Siq luas. Mut ibaratan yang maraq dengan saq celup tijuk niki leq dalem aiq segare saq menu keluas siq samudra niki, tangkat leq tijuk teniki. Aiq saq mero leq tijuk teniki ye ibarat dunia. Mu aiq saq masih di lautan saq begitu luas samudra niki, ie ibarat kenikmatan akhir. Ndaraq kene. Perbandingan niki. Ibarat perbandingan antara nikmat akhirat niki dengan nikmat dunia. Ye, perintah side-side Allah, ane aruan kepada siapa ngeri. Jemput ampunan oleh Neneq kance surge senu saq tesiepang tipaq dengan-dengan saq bertak. Mudah-mudahan ketame jadi golongan dengan saq bertakwa niki. Amin. Beda jadi dengan saq bertakwa. Mangkin teginta kire-kire ciri-ciri dengan saq bertakwa niki araq nape ndeq di dalam diri tiang pelungguh sami. Mbe ciri dengan saq bertakwa niki leq lanjutan ayat niki. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء. Niki saq pertame sifat dengan bertakwa. Sifat pertame saq nyate tesebut paling julu siq Neneq dengan-dengan bertakwa niki adalah dengan-dengan saq berinfak. Sugulan kirun harte bende kepeng pendangan niki berembe pun في السراء والضراء, berembe pun ruen keadaan. Baik dia dalam keadaan senang maupun nyate dalam keadaan susah. Separuh jaq dengan nyangke molah, nyangke lalo senang, nyangke lalo duit pendait. Jelap nyaq nyugulang, nggih. Ane nyumbang ki julu bangun masjid, pade-pade 100.000, nyangke molah, nyangke naraq keluasan rezeki, jelap nyugulang. Laguq dengan mangkin nyangke kesulitan. Nah, lamun dengan saq nyangke kesulitan niki mampu nendah yaq tao mane-mane yaq sisihan untuk berinfak di jalan Allah niki. Itu kriteria orang yang bertakwa. Ndeq nantih riq nyaq molah, yaq lueq rezeki doang, dicanang siq Neneq, yaq kantih lemaq makunung solah uni. Mun saq dait haji solah. Mun saq dait panen endah, aruan mate, berembe. Nggih. Jadi Bapak, bagaimanapun ruen keadaan dengan niki tetep sisihan nyaraq siq sugulang jadi berinfak untuk pembangunan sarana ibadah, lebih-lebih untuk tempat-tempat kita menuntut ilmu. Lamun ndeq side pade, ya tulung pengurus yayasan niki, ya membangun ruen sarana niki, ya lanjutan, ya adin saq maju, maraq basen beliau baru. Maju mudah-mudahan, nggih. Mun ndeq tiang pelungguh sami niki, jaq sai malik. Nggih. Tiang pelungguh sami niki, di pundak kita semua melekat tanggung jawab niki untuk memajukan yayasan, baik napi aran Sohibur Rahman niki. Oleh sebab nike, ينفقون في السراء والضراء. Dengan-dengan saq berinfak, baik dalam keadaan senang, dalam keadaan leluasa, maupun dalam keadaan kesulitan. Niki sifat pertame dengan saq bertakwa. Niki tarik temangkin kire-kire tame kendeq tiang pelungguh sami niki sifat senang. Saq kedue, والكاظمين الغيظ. Adalah dengan-dengan saq bertakwa niki ye bersifat كاظمين الغيظ, tao tahen amarah. Ndeq jelap laloq sili. Niki jaq seperaq-peraq demen tersinggung, langsung beaq benang, langsung macem muni nyumpaq nyenah. Karena ya kadang-kadang dengan salaq entan berucap juga daun pelih. Ndeq hanya sekedar ya nyumpaq nyenah, ampuk patat ke dengan endah malu lah. Laguq dengan saq bertakwa niki mampu menahan amarahnya. كاظم لغيظه. Tao teken ni amarah niki, murke niki, ye pun lamun tesili kadang jari. Araq beberapa nasehat saq tajah siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertame, andin saq sili niki jari tenganjeng, tokol ke basen Rasulullah. Masih tokol doang ndeq teman, masih doang panas sirah. Dade sedih, masih doang mentak-entak mele sili. Tindoq kentan, base Rasulullah. Ndeq temampu endah rasa murka marah niki, ndeq mani tao reda, ndeq nini lalo, turas kira tebait aiq wudu. Sengaq base Rasulullah, "الغضب من الشيطان، والشيطان خلق من النار." Murka niki, marah niki, dateng oleh setan senu tepinaq oleh api, base Rasulullah. Mun api siq perai, api senu. Ai, tesuruq lalo ane lamun tuah wudu doang di manini, jaq berarti la ilaha illallah, berarti keras lalo, napa apa senu. Niki taq tajah siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-kazimin al-ghaiz. Ciri kedua dengan saq bertakwa niki mampu menahan murka, menahan amarah. Wal afina 'anin nas, lanjut ciri saq ketelu dengan bertakwa niki adalah dengan-dengan saq jelap beng dengan maaf. Ndeq merase berat, demi naraq entan pelih salaq, nie doang pelih salaq aru nendeng maaf jok dengan. Atau dengan salaq ojok nie jelap nendah maafang, ini jaq sampai setahun sebalik dendem. Gara-gara perkara sepele. Pire lebaran, pire kali bedait, ndeq nah pade saling sapa. Berembe tentang jadi dengan saq bertakwa. Agak menu mele tetamu surga, laguq sifat seno doang ndeq tepedui. Al-afina 'anin nas. Orang-orang yang bersifat memaafkan kesalahan orang lain. Ndeq noh pikir-pikir. Jelas, orang seperak dah entan ya sini apa dia jaq makan. Dia udah kemeni baru ni. Enggak ni anu ni tahan semua harga ni meruan. Pertama apa yo? Orang-orang yang cepat memberi maaf. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anin nas. Niki. Adeq saq dengan-dengan niki bersifat isi sifat-sifat saq baruq niki baruq tame jok kete kriteria dengan-dengan saq bertakwa saq kesipang surga niki jari tempat jari taoq takat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk golongan niki. Amin. Ya Rabbal Alamin. Selanjut, ciri selanjut dengan-dengan saq bertakwa niki, walladzina idza fa'alu fahisyah. Dengan-dengan saq bertakwa niki, ciri selanjut saq keempat niki adalah orang-orang yang jika mereka melakukan kekejian. Dengan-dengan saq gawe dose bande, au zalamu anfusahum, atau mereka menzalimi dirinya sendiri. Jamaq-jamaq mun ndaq pikir-pikir sai ndeq antare tiang pelungguh sami niki ndeq wah pelih, ndeq wah salaq sih. Hah? Araq dengan wah tejagaq siq Neneq ndeq wah gawe dose salaq sama sekali, tim. Wali doang tao salaq. Wali. Ya, kok sifat wali niki mahfuz. Tejagaq nendah siq Neneq. Laguq bede kance sifat para nabi, lamun para nabi niki maksum. Bede ciri istilah niki. Maksum kance mahfuz. Para nabi niki jaq maksum, niat doang. Ndeq naraq entan berniat gawe dose salaq para nabi, para rasul. Lamun para aulia niki jaq mahfuz, tejagaq ni sine. Kadang-kadang araq niat laguq ndeq sampai gawe dose salaq niki. Ande naq gawe jelas pentulak ojok ne. Niki. Ndeq naraq dengan ndeq pelih ndeq salaq. Zalamu anfusahum. Mereka menzalimi diri mereka sendiri. Lebih-lebih tiang pelungguh sami niki kadang-kadang lali. Tulentan saq teperintah isiq Neneq. Tetunde. Sila. Sang rajin tejaga ibadah, sembahyang, puase jaq. Insya Allah tetep jaq tao istiqomah. Amin. Mudah-mudahan tetep merangkul. Laguq leq kewajiban-kewajiban saq lain kadang-kadang ye tong ketele ruan kekurangan, kelemahan tiang pelungguh sami, kelalaian tiang pelungguh sami. Lebih-lebih untuk tanggung jawab tiang pelungguh sami. Ojok dengan saq jari tanggungan temesaq. Sengaq basen Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Setiap side pade senun, baik nine maupun mame, laki bini, toaq tanak, bedoe tanggung jawab. Tanggung jawab senun lemaq yang teketuan tu akhir. Wah taq merariq mangkin bedoe ite senine, misal lamun laki, tanggung jawab ojok senine. Kenaq ndaq atau ndeq tang kejap senine. Taong kendeq ajah. Demen naq dateng waktu gawe kendeq sembahyang, kewajiban suami endah. Dengan nine pun juga demikian, bedoe semame, taong ndeq jap dandan semame solah. Atau ndeq bareh jari nyempate doang gawe jok semame. Demen lalo mete kurangan mauq naro, lenting ange lawang di pengetan. Atau kadang-kadang bareh demen kelage kantuk sengenangan tang kulo ange sebiu. Hah? Solah ndeq entan jap dandan, tanggung jawab ni. Lebih-lebih ticanang teketurunan bije aneh. Keturunan bije jari niki tanggung jawab saq melekat uleq diriq tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq. Yaq teketuan pasti lemaq leq jelo kiamat. Kenaq nendeq entan tedidik. Atau siq temeroq angin doang leq dunia niki bebuang becikaq ape jaq mele gawe. Ndeq tuah yaq kontrol-kontrol. Ruan pergaulan sai kancen kedeng. Bareh kadang-kadang, apalagi maraq leq Belege niki jamaq-jamaq roh. Mantak garis merah leq Belege niki, leq selapuq ketaoq. Generasi-generasi saq mangkin niki sede. Napi siq sede? Narkoba. Napi aran narkoba niki? Hah? Narkoba niki istilah baru, araq laeq zaman Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinar. Ye pun bebase Rasulullah lemaq leq akhir zaman. Leq akhir zaman. Umat ke senuq nian halalan saq aran khamr senuq. Napi jaq artin khamr? Khamr niki adalah sesuatu yang menutupi akal pikiran manusia. Khamara, ini terbaik bahasa Arab. Khamara niki artinya sesuatu yang menutupi. Laguq niki identik dengan minuman keras. Anjak ye lah nggih, lueq lah. Ruan tuak, ruan beram, ruan berom jaga. Dateng lemaq leq akhir zaman niki rubah nggih aran bahasa. Yusammunaha bighairi ismiha. Mereka menamakan khamr niki bukan dengan namanya, narkoba, sabu-sabu. Nggih. Napi aranne? Ganja. Apa kita aranne? Sin rubah ya aran bahasa Rasulullah, mun pade inem. Ane lamun wah gawe senuq salaq kejarian umat ke senuq bahasa Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggung jawab tiang pelungguh sami niki kadang jari lebih-lebih saq jari dengan toaq. Jagaq bije jari niki. Nintang tecerita niki mangkin kanak SD doang mantak mulai coba-coba. La ilaha illallah. Mu pire generasi niki yaq jogang telang akal pikiran niki. Tanggung jawab tiang pelungguh sami niki saq jari dengan toaq kontrol bije jari niki. Lemaq yaq teketuan leq jelo kiamat, tanggung jawab tiang pelungguh sami niki. Ya, mulai uleq kodeq niki. Adeq searahan bije jari niki lalo nuntut ilmu, lalo ngaji berajah. Niki mangkin tebangunan, alhamdulillah, isiq para pendiri leq Yayasan Sohibur Rahman niki ndeq naraq tujuan lain saq paling mulie kecuali hanya untuk mendidik generasi yang berilmu dan bertakwa. Adeq saq jari dengan saq pacu-pacu, dengan saq amalan ruan tan teperintah siq dalem agama niki tanggung jawab kita bersama. Ni kadang-kadang siq meroq angin doang, bije jari lebih jaq lain takaq bergaul. Ndeq wah yaq kontrol-kontrol ketuan angin, lu jaq kemeleq kepeng bareh kepeng doang. Ye ntan nunah kono. Mun aran dengan nunah niki kadang jari harus naraq entan keras separuh. Harus araq entan tekeras, ndeq tao yaq meroq angin doang. Selapuq entan care kemeleq selu yaq kepeng doang, ndeq. Kadang-kadang care tiang nunah pelungguh sami niki nunah endah adeq saq tao keras ojok kanak niki lamun ndeq sesuai kance entan napi aran saja perintah bimbing ajah bije jari niki. Harus tekeras endah ite jari dengan toaq. Ya. Laguq mangkin jaq memang leq zaman-zaman niki. Masya Allah. Ya. Laeq inget ke tiang masih saq sekolah, ruan tepuk padak siq guru. Demi tepelih salaq rajaq kanak. Bareh liwat ke jalan jendela jago, tidak sesuai dengan adab, tepuk, dihukum. Laguq mangkin jaq ndaraq dengan bani empuk. Takut laporan jok HAM uning tekan. Laporan ke dengan jok polisi. Padahal ndaraq tujuan, kadang-kadang guru, ustad-ustad niki yang menghukum bije jari niki hanya untuk mendidik. Andin saq engkah menuntang, andin saq solah jari pegawean. Niki jari min tempuk kanak kembareh. Nie kerasan saq jari dengan toaq. Lah, bunyi. Niki. Adeq saq tao tiang pelungguh sami niki menunah endah laguq kenaq entan tenunah. Didik bije jari niki solah-solah. Daripade silaq mangkin uleq kodeq, uleq mulai minum minuman keras, narkoba. Sengaje teteh akal pikiran niki. Lamun wah ndeq naraq akal, ndeq naraq pikiran, berembe jari? Jogang. Amun wah dengan jogang niki, la ilaha illallah, ndeq naraq baik, ndeq tao kadu, ndeq naraq manfaat jari sampah masyarakat. Naudzubillah, apalagi sengaje teteh akal pikiran niki. Orang itu melakukan dosa besar, keluar dari syariat agama Islam. Jadi, napi araq tujuan syariat agama Islam niki? Araq lime tujuan agama niki tepenting siq neneq kadang-kadang. Araq lime tujuan saq paling nyate, paling pedas. Kembeq kok tepentunang syariat agama, pertame tujuan niki adalah untuk menjaga agama, hifzuddin. Ya, tiang pelungguh sami niki, apapun yang merusak agama niki, ajaran-ajaran yang menyesatkan, yang tidak sembah selain Neneq, harus kita lawan. Saq kedue, untuk menjaga harta, ye pun ndeq kanggo bait due karaq dengan. Araq hukum di dalam agame, ni bates. Harte side, jaq harte side, harte dengan, ya harus kenakan nantang bermuamalah. Menjaga kehormatan, menjaga nasab keturunan, ye pun haraman saq paran aran zine. Sengaq lamun naq kanggo berzine niki ndeq ketaon be bapaq antie, Pak. Sai ngipi anak tie ndeq ketaon. Menjaga akal niki ye pun haramang minuman keras dan segala sesuatu yang merusak akal pikiran manusia niki. Kullu muskirin khamrun. Basen Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap yang memabukkan itu adalah khamar. Saq petang akal niki. Berarti segala yang menutup akal niki hukumnya haram. Menjaga agama, menjaga harta benda, menjaga nasab keturunan, menjaga napi baruq? Akal pikiran. Kance menjaga jiwa, menjaga awak niki. Ye pun ndeq kanggo mateq de, ane naq kanggo mateq dengan ya ane. Kita salah entang tebareng, metebok dengan doang. Itu tujuannya maqasid khamsah awil kulliyatul khamsu, ini istilah dalam ilmu keagamaan niki. Ye jari tugas agama niki tepetun isiq Neneq untuk menjaga lima hal niki. Laguq niki jaq mangkin sengaje tiaq sedaq akal niki lebih-lebih. Sengaje tiaq sedaq keturunan niki mangkin dengan melakukan kenistaan. Naudzubillah. Berarti sugul oleh tujuan agama niki tepen. Mudah-mudahan tetep tao jaga ya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Niki sifat dengan saq bertakwa baruq niki adalah demen gaweq dose salah. Zalamu anfusahum, mereka menzalimi diri mereka sendiri, dzakarullah. Langsung inget ojok ne. Lupaq nruan pegawean saq wajib oleh nie. Inget ojok Neneq, oh, mangkin jaq. Jaq bekerise. Setiap waktu, ndeq hanya sekedar sekali seumur irup, saq aran manusia niki, lebih-lebih orang mukmin niki, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minu mufattanun tawwab." Ye sifat dengan mukmin. Dengan mukmin niki ticanang ujian isiq Neneq, laguq tetep tao tulak ojok Neneq. Ujian berembe, araq doang tan pelih, tan salah. Laguq sifat kedue niku untuk menutupi hal niki tulak ojok Neneq, gaweq dose salah, pare inget ojok Neneq, dzakarullah. Mereka mengingat Allah. Inget ojok Neneq, ya kemati lemaq bedait kance Neneq, aduh, salah. Langsung bertaubat, tunas ampun maaf dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sifat orang yang bertakwa. Mulai mangkin ya bekerise. Ya perhatian, ruan tingkah laku, ruan pergaulan, ya kontrol. Harus maraq-maraq niki tetep bekerise tiang pelungguh sami. Dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim. Sadar tiang pelungguh sami niki, wa man yaghfiru dzunuba illallah. Ndeq naraq dengan lain ampunang dose salah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kriteria ciri-ciri dengan saq bertakwa. Lamun tuah tao bersifat maraq niki tame ojok golongan dengan saq bertakwa niki, mudah-mudahan kelemaq di akhirat menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetamaq jok dalam surga saq keluas maraq baruq. Arduhas samawati wal ardu. Keluas itu maraq keluas langit. Selapuq lapisan langit niki kance bumi niki, ye keluasan surga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Oleh sebab nike kadang jari yang dirahmati Allah oleh dunia niki. Selagi tiang pelungguh sami niki masih araq kesempatan, ye uleq mulai bekerise. Jadi ketawa, ya mangkin anggap itu sehat. Ya. Masih tesehat siq sira beriq, laguq lemaq aru ndeq ketaoq. Lueq dengan mate di rumah sakit-sakit. Tokon-tokon leq berugaq bare-bare sepi. Tumumang leq masjid. Jangan sampai nikmat sehat saq araq niki leq dalem diri niki, tiang pelungguh sami niki. Ie siq tertipu. Mun ndeq aroq ndot juluq aneh, tie jaq masih tao gawe lemaq aru. Zakat apa-apa setiaq aran ndeqman tekumpul selapuq bab juluq. Ndeq tao tunda kebaikan niki sengaq ndeq tao ajal niki piran jage tao ndak. Nah, tebekerise. Lebih-lebih lamun araq kaitan kance pade suruhian, araq entan tuah pade saling napi aran bemerian. Uleq dunie niki tao diperintahkan kita oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adeq saq tao pade bekerise, pade saling ampun maaf. Ie gune acare halal bihalal niki jari ajang tiang pelungguh sami niki bersilaturahim untuk saling maaf memaafkan. Kayuq pade saling maafang selapuq, nggih. Atas nama pengurus Yayasan Sahibur Rahman, Ayahanda Bapak Haji Sahdan, nggih, dengan seluruh segenap jajaran kepengurusan, nggih, wah, jaya langsung bepesan jok tiang baru, dengan maaf, jemaah, lagu tiang, ya. Atas nama seluruh kepengurusan niki, kayuq tadi saq ngiring maafang selapuq, naraq pelih salaq niki. Kayuq maafang selapuq niki, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan lapang dade doang kancil gede. Dengan jelap memaafkan doang, padahal dengan jadi masalah. Niki sifat orang yang bertakwa niki orang yang berlapang dade, jelap tebeng dengan pemaafan niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk golongan orang-orang yang di napi aran berlapang dada, samahatun nafsi, maraq basen Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ndeq kuah rajin sembahyang aku base. Nuh, ya, Mak. Ndeq kuah rajin puase aku base. Datun wali niki. Datun wali. Ndeq kuah rajin puase. Ndeq kuah rajin sembahyang. Artin biase wah niki. Kewajiban-kewajiban fardu lima waktu sudah pasti beliau kerjakan, wah wajib no araq. Laguq maksud saq rajin niki lueq lalo ndaq beromboq pegawean sunat ndeq. Ndeq kapemenuh aku base jamaq-jamaq. Laguq aku seni ndeq wah araq ndang kemeriq dengan base. Nah, ingat, nah, niki tao syahid seneng kadang jari. Ndeq kuah araq ndang kemeriq dengan aku base. Ndeq kuah meriq dengan, ndeq kuah talon ati ojok dengan, ndeq kuah araq sifat sombong leq dalem diri. Ie pun beliau niki bebase jalan kaku seni pondasi, jalan seni base. Saq mele turut ke base. Mbe ie pondasi? Salamatus sadri, dada yang dada saq lapang, saq selamet niki ndeq naraq sifat dengki, talo ate, la ilaha illallah. Niki jaq bareh sifat dengki, talo ate niki paling nyet. Baru niki batur semeton beli kulkas nie ketelehan. Ndaraq kene, rajin puase, beribadah niki lamun masih araq sifat lenge niki leq dalem diri tiang pelungguh sami, sifat talo ate lebih-lebih. Ndeq naraq bae kene, beh, mones pahale niki. Ibarat maraq api saq kaken kayu. Berembe-rembe kelueq ie koloqang kayu niki, api niki. Beh doang mones. Itu ibarat sifat hasad kance pahale saq siq kumpulang niki, berembe-rembe kelueq pahale. Lamun temasih girang talo ate mones, pahale niki tekaken siq sifat talo ate. Ie pun beliau niki salamatus sadr. Ni jalan kaku base. Dade saq lapang, samahatun nafsi, jiwa yang pemaaf, toleran. Ndeq kuah perhatian lalo ruen tingkah laku dengan. Jelap pemaafang dengan. Wa kaffil adza, aje jaga ariq kaku seni dari menyakiti orang lain. Mu jalan beliau dagaq jari rajin sembahyang, rajin puase, base beliau sendiri. Laguq jalan kaku seni, ie seni. Ie pok kesampe jok posisi-posisi seni. Beliau niki Sultanul Aulia, Datuk Wali. Niki ie seberat sebenar adalah menjaga dada dan hati dan pikiran niki. Mudah-mudahan tegamaq tao ngiring beliau-beliau niki. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, di momen acara halal bihalal niki sekali malik, mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki tao saling maaf memaafkan. Teibaratang tulak malik maraq entan tesaq lahir jok dunie niki ndeq jarak jauq dan dose bande. Amin ya rabbal alamin. Wah tegawe puase leq bulan suci Ramadan wiq penuh. Tejanji isiq Rasulullah, Sai-sai puase leq bulan suci Ramadan, sugul oleq bulan suci Ramadan niki ibarat maraq dengan saq ndeq naraq jauq dose salaq maraq kanak saq baru lahir. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Tampunan selapuq dose salaq niki. Ie pun tenganjurang tiang pelungguh sami niki adeq saq saling maaf, memaafkan, adeq saq murni sempurne dan tampunang dose salaq ndeq naraq kaitan dengan side pade suruh ie. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki sebagai pengingat untuk kita semua, araq paedah kance manfaat. Lebih-lebih untuk dewek tiang pribadi. Ya, ketunas oleh pelungguh sami niki saq hadir. Acara rutin pengajian saq bilang jelo Ahad, nggih, sekali seminggu niki adeq saq ngiring pelungguh sami hadir oleh acara majelis-majelis taklim saq maraq. Tengiring pikiran kadang jari majelis saq paling solah di dunia niki niki. Majelis-majelis taklim. Lamun dengan hadir leq majelis taklim maraq niki tenang ati aman. Silaq berbira bermaki. Tenang tak tunggi. Anu bareh tetang bale jaita. Hah? Silaq. Sengaq niki janji Rasulullah niki, sai-sai dateng jok majelis taklim, majelis zikir. Nazalat alaihimus sakinah, tepertuna ngerasa tentram, tenang. Wa haffathumul malaikah, laguq ndeq naon apa dasar ngaran malaikat. Tekelilingi misi malaikat, bahasa Rasulullah. Aku sai ndak mau pedasarnya silaq, udah jadi wali jadi pedas. Haffathumul malaikah. Mu paling tiang jadi seneng. Zakarahumullahu fi man indah. Tinget isi Neneq. La ilaha illallah. Tinget isi Neneq. Tesebut isi Neneq tuh, nu, perhatian. Panjak-panjak senu, tie dagang jaq repot, sepatang ring, dateng tie, dateng ngaji. Bahasa. Zakarahumullahu fi man indah. Tesebut isi Neneq oleh golongan malaul a'la, para malaikat penghuni langit. Nu. Panjak ke sana. Si beleq pahale dengan dateng jok majelis taklim niki. Bahkan dengan liwat doang sengaja, ndeq luah gumane ie dateng ngaji. Nah. Ndeq luah gumane. Liwat naraq perlu jok beleke mangkin, betau ne pembale, tagih hutang. Ndeq lalo ngaji to Saifur Rahman, itu barang. Milu dateng. Padahal dateng nagih, mule baru tujuan. Milu ngaji nimbrung. Malaikat niki beketuan ojok Neneq, "Ya Rabb, ini araq sopoq dengan dateng jok majelis pengajian baruq niki, ndeq uah tujuan, ndeq dateng ngaji sebenar. Ndeq dateng nagih, menulah waye nggih. Araq urusan, araq maslahat kepentingan, laguq demen gitaq majelis taklim pengajian milu dateng berembe dengan tiaq, tiaq tampunan ie dose atau ndeq." Lamun tiang pelungguh sami saq memang ie niat tujuan dateng ngaji, yakin. Dan tejanji niki tampunang dose salaq siq Deside Allah. Terpentunang sakinah, ketenangan, ketentraman di dalam jiwa, dikelilingi oleh para malaikat. Amin. Berembe dengan niki, ya. Mun napi unin tekene sine, nie endah milu tampunang ni bahasa. Hum qaumun la yasyqa bihim jalisuhum. Setiap dengan-dengan saq tokol leq majelis zikir, majelis taklim niki, ndeq naraq dengan menderite, pokok telaiq bahasa. Sai-sai dengan isi mulie majelis zikir, majelis taklim. Oleh sebab nike tiang mengajak pelungguh sami, adeq saq kesel araq, napi aran pengajian-pengajian umum, lebih-lebih pengajian rutin di sini di majelis. Napi aran Sohibur Rahman niki adeq saq sempatang meriq. Ye baru kebeleq tenang ati angen, tekelilingi siq malaikat, tampunan dose. Amin. Mudah-mudahan termasuk tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang kesempatan niki. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wa kullu amin wa antum bi khair minal aidin wal faizin wal maqbulin. Taqabbalallahu minna qiyamakum, qiyamana wa qiyamakum wa saira a'malina wa a'malikum. Aqulu qauli hadza, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاردنا إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وبالله التوفيق والهداية. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.